Тхьэкӏумэкӏыхь къэрабгъэ. Еуэри зы тхьэкӏумэкӏыхь цӏыкӏу тафэм жейуэ тесу жьуджалэр жьым кърихулӏащ, жи. Къигъащтэри зэ щхьэкӏэ идыдыкӏащ, зыкъомрэ жа иужькӏэ къэтӏысыжри, абы нэбгъурузкӏэ къеплъащ. Жьуджалэрауэ къыщищӏэм, щхьэкӏуэ ищӏри, Сыту сымыхьэнэншэу сыкъэрабгъэ мыгъуэ, сызымыгъэшынэ щымыӏэу дунейм сытетынкъым, псым зезгъэтхьэлэжынщ, жери щӏэпхъуэри псы ӏуфэм щыӏулъадэм зы хьэндыркъуакъуэ ӏусти, тхьэкӏумэкӏыхьым игъащтэри псым хепкӏэжащ. Ар щилъагъум, Уэлей сымикӏэ дыдэ, сэ си кӏэкӏи зы щыӏэмэ иджырикӏ. Ауэ щыхъуакӏэ зыкъомрэ иджыри сытетынщ дунейм, жиӏэри къигъэзэжауэ мэпсэур. Махуэ къэс адыгэбзэ тӏэкӏу. Щӏэжокъуэ Зафер и псалъэ.